Daniels. Mlaen i Leo Smith yn derediad o ganol y cae a groesiad gynnar i mewn teg at McManus. Brobbel! Amchwip o gol gan Ryan Brobbel. Dim gobaith i Tyler French. The bail yn disgyn yn garedig i Brobbel. A taran o ergyd i ben dros the bail. A'n anythu i gornel y charwyd. Y Seintiau Newydd un, Caernarfon dim. Basir Astles yn rhyddhau McManus tu cefn i catraid o ddim yn cam sefyll. Mae'n torri mewn ar ei droed de. Yn oedi'r ergyd sydd at Tyler French. Caernarfon yn cael ei dal allan ar bas uniongyrchol tro yma. Yn do French ar flwynau draed. Ti gornel gyntaf o'r noson. I'r Seintiau Newydd, tuag at y cwrt chwech. Mae'n dod ar beniad gan McManus. Ben yn ei ddwylo. Mae'n gweld hwnna'n gyfle i raid i ddyblu'r mantais. Clark yn camu. Heibio un o Edwards, Brasgami tuag at y cwrt cosbi. McManus dan bwysa gan Lori Bell. Cyfle i ddyblu'r mantais y Seintiau Newydd. Gwaith gwych gan Lori Bell. Yn ath Tyler French yn dda i Hebrwng. McManus yn bellach wrth y gol. Neud yr ongl yn anoddach. Mae Lori Bell yn gwneud y gwaith amddiffynol ac yn clirio ddi ar y llinell. Brobbel. Ar gig gornel, 20 munud o'r gêm di chwarae. Teg at Astles, beniad rydd gan Astles. A fel McManus yn gynharach y beniad yn mynd union yr un un lle. Ddibio'r postyn pella. Brobbel. Ar gig gornel, teg at y postyn pella unwaith eto. Beniad allan, nôl i mewn gan Astles. Chislevich. Ar erged, flachu i'r postyn pella. Am y trydydd tro hyn yma o gig gornel. Chislevich y tro yma yn dod yn agos. Routledge mewn i McManus yn ceisio ryddhau. Yn y le gan Mas Hughes tu cefn i Davies. Ochr arall yn codi Ben. Mae Ben Wyn. Mae hwnna'n bas wych gan Dan Gossett. Mae'n gyflaf yma i Caernarfon ddod yn gyfartal. Yr arbediad yn wych gan Conor Roberts. Yn gall llawer i wneud drwy gydol yn os. Mae'n dod yna'n wrth ymysodiad. Bendigedig gan Caernarfon. Davies. McManus allan i Brobbel. Ynd ypdi ond on i'r cwrt cosbi. Ar daws y gat McManus ar y postyn pella. O Tyslwyta darodd y postyn. Di hang farall i Caernarfon. Groesiad wych gan Brobbel. O dylia Tyslwyt. Di dyblu'r mantais. Gweda gan McManus. Nos y gyfla i'r gydio mae lledi'r chwarae. I Brobbel, Brobbel. Ceisio fynd i beid o'n hiw, mae o fyd. Mae'r groesio tuag at y post yn agosa ar bediad wych gan Tyler French. Routledge i Brobbel, mae Wilson yr eilydd. A ras o'i flaen yn y cwrt cosbi, symudiad da gan Wilson. Ond y methu cyfle i raid troi'n wych mewn i'r cwrt cosbi. Ond yn tynnu'r ergyd i byr post yn pella. Cartwright. Mae'n benni allac gan Redmond. Seith i Rob Hughes, Hughes. Ar ergyd, ar bediad wych gan Conor Roberts. Rob Hughes yr eilydd. Ond nad ydy y Caernarfon yn gyfartal. Sgwrwyd y ddwy. Yn y rownd flaenorol. Ar bydd mynydd y Flint. Bas da gan Doniw. Joe Fo. Ar ergyd. Fo ar ergyd yn fflachu i'r postyn pella. Roberts yn poeni. Tipyn gwell gan Caernarfon. Daniels. Tyg at y cwrt cosbi efo offer i'r draws i'r Routledge. Dwi'n mwyn sgorio llawer. Allawn ydy ni Redmond. Y groesiad. Tyg at Leo Smith o'r bediad o didog gan Tyler French. Groesiad da gan Redmond. Oedd beniad yn un dda hefyd gan Leo Smith. Ond ar bediad, dwi'n dipyn gwell ar beniad gan Tyler French. Cadw Caernarfon yn y gêm yma. Cartwright. Oh, Joel Fawn colli'r meddiant, yma Dan Redmond yn brysgamu'r cwrt cosbi, cyfle selio'r fuddugoliaeth, a mae o'n gwneud hynny. Llain a chwarter awr o'r 90 yn weddill, Joel Fawn cael ei al yn cysgu gyda'r meddiant. Dan Redmond yma'n teisio i ddyblu mantais y Seintiau Newydd. Yn siŵr gen i'n golden camu ymlaen i'r bedwaredd rownd. Seintiau Newydd 2, Caernarfon dim. Wilson, ceisio ymdi. Dwi'n ei don i hiw. Neu Bradley'n ytrach bas wedyn ôl i Wilson. Wilson yn ergyd. A dylio fo. Wedi sgwrio'r drydydd ar noson. Bradley efo'r gig gornel. Tyg at
y cwrt chwech, Lori Bell mae'n y cyfle, mae gyda gol drwy rwyd i hun, mae Caernarfon yn ôl yn y gêm, oddi wrth Dan Davies doth y cyffyrddiad ola, a llygedyn obaith i'r Cofis, mae cefnogwyr y Cofis yn synhwyro, gyda'n ogol gêm gyfartal y kickers motyn yma.